Heyrðu Birki, bara byrjum á Aston Villa. Hvernig geturðu sett okkur eitthvað um stöðu þína þar svona núna þegar tímabilið búið? Voða lítið. Ég á náttúrulega bara eitt ár eftir og náttúrulega ekkert búið að vera mjög skemmtilega síðustu 5 mánuðinir en þannig er bara staðan og ég hef ekkert rætt við klúbinn ennþá að viti, þannig að við vorum bara að sjá til. Langaði þér að fara? Eða langar að gefa þér sjens að spila í svona þessa deild sem allir vilja spila í? Já, þú veist, þetta er náttúrulega frábær klúbur og þannig, þannig að ég var mjög til að vera þarna en við verum bara að sjá til hvað gerist. Ég á ár eftir og meira en það get ég bara ekki sagt. Hvernig bara hefur gengið að þegar menn er að spila lítið svona halda dampi í æfingum og halda sér fitt? Já, ég er svona í mjög svipari stöð og ég var fyrir síðustu reiki. Ég spila 20 mínútur síðan í janúar og er bara búin að vera að æfa mjög vel og reyna að halda mér í standi og hef gert það vel held ég, þannig að ég er bara í mjög góðu formi þó að ég hef ekki spila leiki. En hvernig er að halda bara svona andlegu hliðin í lagi þegar að menna æfa 5 daga vikuna og svo kemur laugardagur og þá bara á bekknum við upp í stúku? Já, það er náttúrulega stundum mjög erfitt en maður reynir svona að halda sér í standi. Maður veit að það eru mikilvægir leikir með landsliðinu að koma og það verður bara að vera það sem maður er að hugsa. Þessi sumarglöggi sem við erum að byrja í núna, þetta eru svona síðustu 2 undakeppnum bæði fyrir HM og EM, sigrandar móti tjekkum hérna og svo Króatíu sem er svona íta þjóðin og liðin í svona 8 stórmóti og menn fara að trúa því, það ekki afar mikilvægt að gera það sama núna? Jú, við vitum náttúrulega að við höfum spilað vel á sumu til áður og náttúrulega bara frábært að fá þessu 2 leiki hérna heima og bara vonandi erum við í standi og náum að ná í stig. Á mínum öllu þá höfum við byrjað mjög vel með að fá 3 stig og bara vonandi getum við haldið því áfram. Og Laugardalsvöllur hefur verið víð í þessum myndakinn og það þarf að halda því áfram? Já, ég held að þá að sé sól hérna og þannig þá er það skýt kalt, þannig að ég held að flestu liðið er ekkert að vonast til að fá okkur hérna á Laugardalsvöllur.